Apa? Sebutkan nama-nama hewan yang berawalan dari huruf K. Kancil. Aduh nggak masuk. Kanguru. Iya. Kupu-kupu. Iya. Kambing. Iya. Kambing. Kami sudah dijawab. Ini coret-coret. Coret kitanya. Udah lu. Gak disuruh nebak lagi. Mukanya. Jadi. Nah. Sebutkan nama-nama hewan yang berawalan dari huruf G. Gajah. Mudah kali ya. Gurita. Iya.